nombre es Paula Garzón, soy del curso 10.1, jornada mañana, y les voy a presentar el circuito de sirena de policía inglesa. Empecemos. Bueno, los materiales son los siguientes. La resistencia de 10K, que es negro, negro, café, luego va con 220, que es rojo, rojo y café, luego va con la de 1K, que es café, negro, rojo, y luego va con la de 120, que es café, rojo, amarillo, y luego la resistencia de 470, que es amarillo, violeta y amarillo. Luego vamos con el switch, que es este, y luego vamos con el parlante, que es este. Luego vamos con el circuito integrado, que es de 555, que es como una arañita, y luego va el condensador cerámico, que es de 103, como una lentejita. Y luego va el transistor NPN de 0,4. Y luego ya sería la batería y pues los cables y obviamente lo principal, que es la protoboard. Listo. Ahora vamos a empezar. Lo primero que vamos a hacer es poner el integrado de esta manera. Donde el circulito va a quedar aquí, al lado izquierdo. Luego vamos a poner un cable de 4, o sea, de aquí a positivo, que vamos a decir que este es positivo y este es negativo. Luego vamos a poner otro cablecito que es de 2 a 6, es decir, de 2 a 6. Ahora vamos a poner el transistor NPN de esta manera, donde la parte plana es adelante y la parte como así circular más o menos es la parte de atrás. Y esto tiene 3 paticas, que son hacia el derecho. Este sería E, B y C. Ahora lo vamos a poner en cualquier parte de acá, con mucho cuidado. Y luego vamos a decir que esta patica es el emisor, la mitad es la base y esta es el conector. Entonces E, B y C. Entonces emisor, base y conector. Luego al conector vamos a poner el cable donde va dirigido hacia el parlante. Al emisor le vamos a poner otro cablecito que es para negativo.
Listo. Luego vamos a poner esta lentejita de negativo a el número 2. Es decir, aquí negativo y puede ser a esto de 2. Luego vamos a poner ahí otro cablecito o así otro cablecito que es del 1 al positivo, perdón, del 8 al positivo, es decir, aquí. Y ahora sí, este que es del 1 al negativo, del 1 al negativo. Listo. Ahora la resistencia de 220 que la vamos a poner por aquí, que es rojo, rojo, marrón. Que es del 3, del número 3 a la base del emisor, perdón, a la base del transistor. Ahora sí vamos a poner la resistencia que es del número 3 a la base. Listo. Ahora vamos a poner la de 470 que es amarillo, morado, amarillo, que es de la patica 7, es decir, de aquí a cualquier otro punto al que usted desee. Yo en este caso la voy a poner acá. Listo. Ahora el switch que lo vamos a poner desde esta misma parte, o sea, desde este mismo huequito de la resistencia 470 al punto número 2, es decir, a esta, que es el 2. Listo. Luego la resistencia de 120 que es amarillo, rojo y café o café, rojo, amarillo, que la vamos a poner de 7 a 6, o sea, de 7 a 6.
Luego la de 1K la vamos a poner del mismo 7 a positivo. Es decir, de aquí a un positivo de aquí arriba. Luego, esta resistencia de 10K la vamos a poner en positivo a cualquier otro huequito, que es el que usted desee. Y en esta misma línea tiene que ir este cablecito, bueno, un cable, pero pues en este caso voy a conectar estas, ¿cómo se llama esto? Bueno, estas cositas aquí. Listo. Y ya lo tenemos. Ahora vamos a conectar este cable a positivo, aunque me falta un cable, o sea, bueno, acá. Vamos a conectar uno a positivo y otro a negativo para conectarlo aquí, y espero funcione. Es que ya es un poco más complicado. Listo, y ya funcionó.